Daamid ja härrad, poissurkud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet, et numbriga 431. Allan küsis, mis ma... Mis sa vaatad? Mis ma kaardi pealt vaatasin. Uh-huh. Vaatasin, kus asuvad erinevad postiasutused. Mõtlesin, Tallinnas. Et sa vaatad Circle K asukohti. Circle K. Sellepärast, et me... Positiivne üllatus oli see, et Omniva saatis mulle meili, et ooo, teile on tult pakk. Mis sa saad? Negatiivne üllatus oli see, et nad on saatnud selle miski pärast Nõmme postkontorisse. Ja see on lihtne. Sa lähed Balti jaama, sõidad rongiga Nõmmele. Balti jaamast ei sõida praegu rongit Nõmmele. Nädalavahetusel tassime sõite ja siis tuli välja, et on mingi asenduspuss. Nädalavahetusel, jah, nädala sees sa saad selle... rongiga sõita. Ma ei saa aru lihtsalt, miks nad mu Nõmmele saatsid selle pakki. Aga see on siis Järve keskuse postkontor või? Ei, see on Nõmmel peakski Nõmme keskuse oma olema. Nõmmel eraldi keskuse? Nõmmel on Nõmme keskuse, jah. Joh, sest et mul on ühe korra, ma olen käinud vist. Järve keskuse postkontoris järel, kui pakki automaadid olid täis kõik jõulud ajal, tellisin kohvi omale ja siis tegelikult selle seda postkontorit ka oli mingisugus ajutise pinna peale pandud kuhugi selle korrusele, siis ma pidin otsima seda sealt jõhkralt väigelt ühte oli, siis autod on mingisugune tundega järjekorras ka, sest et kõik ju tahavad oma pakki sealt kätse. See meenutab COVID ja aga siis, kui oli ka vaata kõik tellisid asju ja siis kui minu pakk suundus kuhugi sinna Balti jaama taga on see mingi laohooned ja asjad, siis pidin sinna minema. Ma mõtlesin, et fuck, seal saab küll nuga kuskil või mingi narkare lendab süstlaga kallale. Mm-hmm. Mis ajas sa elad, et Balti jaamas nuga saab? No vahet ei ole, see oli nii kahtlane nurgatakonna. Pakis oli nuga äkki. Ei ole. Saab oma pakki kätte. Yeah. Wow! Ega see ei ole mingi arvuti tark mul siin, mis saab pakki nuga siin klientidele. Tellisid endale selle CSGO noa, vaata, mis iganes need on. Mm. Mis nalja on arvuti targa ja pakki noaga? Ma ei tea, Janni Discordis üks härra väitis, et ta tellis arvuti targast arvuti ja pakki nuga oli ka seal kaasas. Nice. See võib tasuta. Küll olla, et keegi selles mõttes nagu pakib ja siis unustab sisse selle. Mm. Kui sa ju komplekteeritakse arvut, et see võetakse lahti ja testitakse ära ja pannakse kokku ja siis võis küll olla ja pakki nuga kaasa. Riskad noaga kaasa. Mõtleb, tellid mingi ilgelt uhke arvut ja siis keegi unustab mingi lahti see noa sinna ja see on kõik ära kriibitud. Ega ma mõtlen, et sa nagu tegelikult see pakke tahtis head, et siis, et sul on nuga vaja, et pakki lahti saada, aga ta ei mõelnud selle peale, et on see pakki sees. See on nii hea arvuti, sa tahad nuga, et vargaid eemale peletada. Just. Kõik tahavad seda arvutit endale saada. Aga sa võid saata mulle seda vestlus, ma tahan arvutit argaga jagada seda. See on Janni Discordis ülast leita, ma võin sulle pärast saata seda. Saada mulle pärast, jah. Võtsis. Seni ka, kui neid otsite enda erinevad vestlusi, siis saame vestlusesse asuda ka kommenteerijatega. Mitte küll otse vestluses, aga noh, saate aru küll kaudne vestlus. Discordis Tarmo kirjutas, Red Dead Revolver toimub Red Dead Redemptionist eraldi maailmas. Rockstar kinnitas seda. Revolveris on sarnaseid tegelasi / asukohti nagu Redemptioni maailmas, aga teiste nimedega. Redemptionis on sarnaseid tegelasi / asukohti nagu meie maailmas, aga teiste nimedega. Seetõttu on Revolver Redemptioni maailma jaoks meelelahutus sulgudes jutud, mida räägitakse lõkkääres. Samamoodi nagu need mängud on meie maailma meelelahutus. Ma tahan igakord julgudes öelda. Sulgudes mängud, mida mängitakse suurel ekraanil. Näiteks Anklile meeldib cosplayida end kui Red Harlow, sest tale meeldib Revolveri lugu. Tegelikult jutte tema enda minevikust ei saa usaldada. Sulgudest on küla joodik. Broken Creek, sulgudes Revolver. Talu on saarane Two Crows taluga, sulgudes Redemption. Nii palju ühendusi. Mina olles kumbagi mängu mitte mängid, ei saanud selles kommentaaris mitte midagi aru, aga aitäh jagamast. Ma usun, et siin on kuulajate seas inimesi, kes said aru. Mina sain ka aru, sest ma olen mõlemad mänginud. Nice. Kõiki tähendab. See pult võiks siin olles, ma vajataks praegu mingit aplausi. Baby! Iha! Ja Lässi kirjutas 429. saate lõpu idee, et Ragnar saaks ise enda kaabielud on ju isegi tehtav, kuna ta on kaksik, petaks ära küll. Tseremooni saab läbi viia niimoodi vaata, et Henrik siis kehastub ka Ragnariks. Et see oli ole vaja tegelikult nagu peeglit enda, et siis see pea ise peegliga tatti panema, vaid sa oledki nagu ikkagi füüsilise kehastusega tatti panna. Võibolla ikkagi ei pane tatti. See on juba veider.
no ei tea aga midagi. Kolmas päev tatti panema. Ei pea panema tatti, see on suudlemine. Mm. See ei ole tatti panemine. Frenchkiss, ehk siis tatti panek. See ei ole see, see ei põhi. See ei ole reeglites. See... Pange tatti nüüd. Pange nüüd ila. Tatt lendaks. Need pulmad, kus ma olen küll käinud, seal küll pannakse tatt. Ma ei tea, sa käid nüüd Pornhubi pulmades võibolla. Ja no need pulmad, kus ma käin, kus ma trükkin nagu sinna search bari, wedding. Mingi jõhker petis. Miski pärast nagu alati, kunagi nagu väga, väga tihti ei jõutagi pulmadeni, et kui isamees heidab pruudiga ühte. Taltriette nagu väga ei jõuta. Ja siis teaks enne asjad ära, siis saadaks ära tups kogu sellel eelneval asjal pole mõtet. Jah, enam ei viitsi. Hoiab raha kogukku. No, mis... Enam. Enam ei ole midagi. Kulutanud selleks jääks juba. Külalised on kohal juba. No Lässi ütles ka veel, et Final Fantasy 6, ma jäädan, 16 on nii hea mäng, et paneb PS5-l pilditasku. Kui tolmune see kodu olema peab? Väga. Võrdlemis, jah. Võt, sellised olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole podcast, et level1.ee, Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, ükskõik missugune kanal, kus me võime need kommentaarid kätt saada. Kus olis Instagrami plammu vaatan, kas keegi kirjutab sinna meil midagi? Ma ka ei ole vaatanud. Järgmine kord vaatame. Pärast teemi kast on mingi lihtsalt täis. Ja ma pakun, et kes iganes sinna pilte paneb, ütleks meile, kui seal on midagi huvitat. Aga kes sinna paneb midagi? Too nii see on paneb. Vaatikus. Üllatus. Jah, räägin mängudest. Andri. Dave the Diver. Dave the Diver! Ehk siis tundsin, et kuna Steami soodusmüük tegelikult on podcast ilmumise päevaks juba läbi või siis saab läbi? 13 peaks, kas mitte reed olema või? 13 on kolmapäev. On kolmapäev. Täna on, ei, neljapäev. Neljapäev. Igal juhul ma tundsin, et kuna mul on raha nii vähe, siis võiks ju mäng osta. Ja tegin eile Diablo 4 põhiloo läbi, sellest ma nägin eraldi. Aga mõtlesin, et kuna sellest mängust on räägitud päris palju, on Steamis väga positiivset vastukoja saanud, siis ma otsutasin ta ligi võtta, eriti arvastas fakti, et on ka Steam Decki peal väga hästi jooksev. Ja tõmmasin alla... Hakkasin mängima, ma arvan, mingi tund, poolteist, kuni kaks mängisin seda ja tegelikult on siitaks lahe. Ta väga meenutab seda eelmist indie hitti Dredge, mis on ka siis kalapüüdmismäng, aga sellise vahe. Üks oli pealt vaata siis ta või on? Dredge on siuke enam vähem nagu siuke, et ta päris pealt vaatas ei ole. Aga jah, Dave the Diver on siis külg vaates, kus sa siis kehastad ülekaalulist sukkeltujat, kes millegi pärast kutsutakse puhkuselt välja sukkelduma ja siis seal on mängu alguses on lahe, kus sul siis nii-öelda on mingisugune siuke klassikaline ärimees, kes siis küsib su käest, et oh, kas sa tahad minuga koos teha sushi restoraani ja siis seal on nagu valikas jah või ei, mõtlesin, et okei, okay, et kas sa nagu seda sorti mäng, et kui ma ütlen ei, et siis ma pean alguses peale alustama, mõtlesin ei, Ja siis, okei, okay, nii kahju, aga tule ikka minuga siin restorani kaasa ja nii muu seas ma hakkasin siis nagu mingi toite tegema ja teenida, nagu neid kliente teenindama, et see oli siuke... Sundiviisiline. Jääb nii nagu põhimõtteliselt lihtsalt pandi tööle, aga ta on nagu, ta on hästi mõnus sen mäng, ühesõnaga ta on väga-väga sarnane Dredgele minu jaoks sellepärast, et ta on tegelikult on ta nagu olemuselt lihtne, aga samas piisalt keeruline ja tal on nagu siuke mingi hästi omapärane huumorisoon, mis mulle reegelt läheb peale. Ongi see näiteks, et kui sa teed oma mingisuguse sushi retsepti level 2, siis tuleb mingisugune siuke animelik vaheklip, kuidas siis mustanahaline sushi kokk siis teeb mõõgaga mingid asju ja siis mingi sushi restoran muutub ja siis järgku sul on see sushi, et sa nüüd enam ei saa 6 kulda sellest küsida, või sa oled 7 kulda sellest küsida. Aga et siis päeval püüad kala, sukeldud, seal on igasugused asjad merepõhjas, sul palutakse igasugused asju sealt ära tuua, saad mingit relvasid täiendada ja ühes nagu lähed pump
püssiga kala püüdma. Hapnik saab otsa, saad surma, tuled vee peale, said end ühe kala kaasa võtta ja siis õhtul on siis see osa, kus sa saad siis valida retsepte ja siis nüüdelda inimesi teinindada vähemalt seal maal, kuhu mina seda teinud olen. Ja siis nüüdelda teinindamise minimäng on siis see, et sa pead valama neile seda rohelist teed. Eks siis see on nagu, et kuhu maalisul see nagu täpselt siis jääb seisma. Ja kalapüüdmise see minimäng on siis see, et kui sa tahad keerulisemad kalased püüda, siis pead mingi hetk hakkama nagu aad klikkama. Okay. Aga ta on tuus. Ja oota õhtul siis vahki lihtsalt see teevala ja selle? Jah, põhimõtteliselt teenindad kliente ja koristad nõusid. Ja. Mõtlesin, et õhtul on John Wick lähed katanadega kuhugi vee alla kalu taga ja kalu rappima. Sa saad, seal on osad kalad on väga kurjad ja siis sa peadki neid nagu tapma mõõgaga. Ja siis mul just enne kui mul siia hakkasin tulema, siis mul ei pooleli, mul paluti öösel sukelduma minna ja mingisuguse haigala pea tuua. Sellepärast see tuli mingisugune restorani kriitik, kes tahtis väga erilist toitu saada ja siis mulle öeldi, et ära siis seekord harpuuniga minema, et ikka relvaga. Iskad nice. Lihtsalt soola pipraga hai pea tüübile sinna taadriku peale. Palju tal ikka vaja on. Siin ütles, et see on delikatess. Aga ta on nagu see, mulle meeldib väga see huumor seal, et ongi mingisugused, mõnitatakse Instagrammi ja siis sul on mingid laabama telefoni mingid relvatäiendamise appi alla ja siis sul on seal tükke South Parki see eluta tüübile, et sarnane nöelda relvade ehitaja, kelle jaoks sa siis pead mingisugused asju otsima vee põhjast ja siis annab sulle relvad kätte. Okei. Okay. Nice. Nice. Et ma saan täitsa aru, miks ta Steamis nii mingi üle ootuste optimistlikute kasutajahinnangutega on, kus seal olid mingid 10,000. Ja ma vaatasin, et vist mingi päev mängis seda mängu mingi üle 90,000 inimese korraga, mis on peos päris hea tulemus. Jah. Täna potsutas postkasti ja nüüd on portaalides ka, et Dave the Diver on ületanud miljoni müütud koopia piiri. 10 päevaga. Päris hea. Jõhkõrja. It ain't half bad. See on ju ka mäng, mis on early accessis päris kaua. See on minu mõelest ametlikult väljas. Ei, aga ma mõtlen, et ta ju oli mingi aeg early accessis või enda. Kui isegi oli, siis ta mulle silma küll ei jäänud. Keegi pole nagu kuulnudki sellest väga mitte enne. Ju. Ta on hästi selles mõttes, et Reitsi sarnane just selles kontekstis, et ta tuli ka täiesti tühja koha pealt minu mõelest. Ma vaatan. Nii. Confirm or not confirm? Sest ma eeldan, et... Sest... Jah. Ja ta praegu... Mina panustaks, et ei ole. Mina arvan ka, et ei ole. Ja ta praegu Steam soodukas äkki oli mingi 17 euri vaja. Mingi siukse hinnaga mäng. Et selles mõttes, et kui sul oli siuksed üksinda mängitavad mängud, mis ei ole väga pingelised, aga tegelikult on ja mis tegelikult minu mõelest on, mis on selle mängu pool hästi tuus, on see, et ta ei ole üldse klassikaline. Et ta nagu segab mingisuguseid sanra oma vahel ja ta töötab. See on lähe. Jaa, ta juunikuus ilmus. Eks siis ta oli paar päeva early accessis ja siis tuli? Ei, ta siin näitab, et see mäng ilmus, see Steamis näitab, et mäng tuli... Kus ta nüüd oli? Just nägin seda. Released 28. juuni 2023. No, siis ta põhimõtteliselt ju see vastab ju täiesti, et ongi 10 päeva küll miljoni müüd. Sest muidu ei oleks ju mõtet seda 10 päeva väljagi tuua. Jah. Siis see periood oleks pikem. Ja ma eile tegin Diablo 4 põhiloo läbi, mis siis põhimõtteliselt ette valmistused siis 20. juulil algavaks esimeseks hooajaks. Act 5 on reegelt uus. Kogu see... Ta on nagu nii mõnusalt siuke nagu sünge ja täiskas on olik oma olemuselt võrreldes näiteks Diablo 3, mis lihtsalt nii visuaalselt kui ka tegelikult loo poolest oli pask.
ja Diablo 4, ma nüüd proovin sellest endgame'i olemusest aru saada, seal on mingisuguseid, tuleb neid dungeonid teha ja siis mingi puule mingid asju viia ja... Ma ütlesin selle, tead, mis on endgame'i olemus või? Võtta uus mänge. It, the game has ended. Mm-hmm. See ongi mm-hmm. olemas. Sul ei ole rohkem vaja midagi. Sa oled nagu... nühid lihtsalt tühja seal. Jah, sa ei saa sellest mitte midagi. Saad küll. Ära ütle nii. Aga sa lihtsalt, sul ei ole sellega midagi teha. Jah, jah. See aita siit elus. No ma olen mingi level 53, tahaks ikka level 90 kätte saada. Hmm. Või level 100. Issens, mul on kui meie Discordis sellest seasonitest räägiti, kui ma küsisin, siis ma sain aru, et nii. See, see on nagu lihtsalt... Maailmas on nii palju mänge, et ei ole mõtet keskenduda liiga palju ühele. Te heidite lihtsalt, sest ei mängi seda. Te ei saa aru. Me ei saa. Te ei mõista mind. Me ei saa veel mängida. Jaa, meil on käed tööd täis. Liiga palju on asju. No rääkige siis enda asjadest. Meil on Zelda vist on. Jah, jah. Kus juures, ütlen kohe ära, et eelmisel korral suure suuga lubatud Pikmin 4 jäi meil mõnevõl proovi mõtta. Sest me mängisime Zeldat. Ja. Ja teiseks ma... Peaaegu oleks rumalalt eelmine kord lubanud, et oo, järgmiseks korraks mul Zelda raudselt tehtud sellepärast, et ma olin nagu selle, või noh, olin täpselt selle viimase missiooni ees. Ja siis ma laupäeval võtsin selle mängu ette ja mõtlesin, et tavai, täna siis teeme selle lõppumissiooni ära. Ja läksin, panin mängu tööl plaaniga kohe otse sinna minna. Ja siis ma ei jõudnud sinna ei laupäeval ega pühapäeva. Tegin kõike muud. Eks siis seal mängus on ikkagi siis see nagu sisu nii palju. Seda on jõhkrat palju. Ma just haksingi mõtlema, et ma nädala vahetusel veidi süvene siin rohkem nendesse... Mis ta on see... Kuidas see maa-alune maailm oli? The Depths. The Depths. Sinna ja siis seal... Seal ma sain aru, et okei, okay, see Hyrule'i... kaart on suur, sul on see taevakaart üsna siuke, et sul on väga palju pisikesi saari, mida avastada seal. Mm-hmm. Ja siis sul on see maa-alune osa, mis on nagu ekstra suur. Sellepärast, et sa neid waypointe ei saa seal nagu väga tihti ka või noh, sa pead neid nagu leiad raskemini, sest sul on pime seal. No tegelikult saad ju Hyrule'i kaardi järgi vaadata, kus need waypointid üldiselt on. Ei saa ju. Saad ikka, kui sul on leitud need srainid, siis juured, täpse juured on täpselt sraini all. On. Ja. Kui sa nüüd hakkad jälgima, siis selle juure nimi on sraini nimi tagurpidi. Seda ma ei ole vaadan. No näed, näed. Sa paned lihtsalt... Tule veel podcasti, saad nii kuud teada. Ja. Sa tuled, või sa paned nagu sinna, kuidas mina teen tavaliselt, paned kaardi peale selle sraini ligidele selle markeri. Õigemini vaatad, kus Hyrule peal on see srain ja siis lähed tepsi peale ja paned siin täpselt samasse kohta markeri. See on hea viis, kuidas minna. Kurat, aga siis niimoodi leiab ju vastupidi ka. Ja, vastupidi leiab ka, jah. Aga Hyrule'is lihtsalt need mõned asjad on kuskil koobastes, srainid on kuskil koobastes peidus, siis nagu neid on natuke raskem leida. Seda küll, jah. See on vist tüütumisega. Otsid, et kus kredi kohas see suu auk on? Juhtub tihti seda või? No, pimedes. Aga... Mõtlenge, jah. Ja? Appa, meil on valge tööd. Mm. Äkki on pimendavad kaardi, jah. Pimendavad kaardi. Mhm. Aga jah, ma ise nädalavahetusega vist suutsin äkki mingi 25 tundi seda kokku mängida, kui isegi mitte rohkem. Mm-hmm. Ja mul oli see, et mina teen kõrvalmissioone. Ja siis sa mõtled, et tegeleks selle kõrvalmissiooniga, siis sa leiad, et sa teed hoopis mingi teisi missioone samal ajal. See on ka väga populaarne juhtum, jah. Ja siis avastad kaarti, vaatad, et oi, siin ma ei olegi käinud. Siis vaatad, oi, shrine on. Siis vaatad, oi, seal on järgmine juba. Ja siis ta nii lähebki. Mm, mulle meeldib see, et nad on Tears of the Kingdomi lisanud selle, selle trackeri, mis eelmine kord Breath of the Wildis oli DLCs, mis nagu näitab seal kaardi peal, kus sa oled kõik nagu joonega, kus sa oled ära käinud. Mm-hmm. Ja siis sa vaatad, aah, siin on nagu suur tükk, kuhu ma pole mitte kordagi sattunud terve selle 150 tunni jooksul, mis ma olen mänginud seda. See on nagu rets.
No ma arvan, et see on okei, kui sa oled seda, ma ei tea, ütleme, et 200 tundi umbes mänginud ja sa avastad ikka, et sa ei ole veel kuskil käinud või isegi 400 tundi. Mm-hmm. Et siin mingi hetk mäletan, Nintendo Life'i tüübid tegid ka video ja siis avastasid, et noh, keegi neist oli just mingi peaaegu 500 tundi mänginud seda Breath of the Wildi, siis siis avastas ka, et ai kurat, ma ei olegi seal kohtades veel käinud. Et päris rets ikka, mm-hmm. kui suur see mäng on. Tu mis tal see How Long to Beat keskmine oli? Ei, ta vist teoreetiliselt on siuke mingi 50 tunniga tehtav, kui sa oled siuke tavamängija. Tava on ikkar. See asja on tavamängija selle. 58,5 tundi. Kui sa ei tee seda speedrunni. Ja kes teie olete? Me longrunnid või? Me oleme need mehed, kes naudivad mängu. Jah. Yeah. Old runnid. Me oleme kurmaanid. Kurmaanid. Igat suudeid tuleb närida 28 korda. 12 mai oli release, on ju? Jah. Nii või jah, kuret. 2 kuud saab täis kohe. See on okei. 2 kuud on nagu mängitud seda. Breath of the Wild ma mängisin 3 kuud. Mm-hmm. Ja siis te tahate öelda, et mina Diablo 4-ga, mis on... Ei, aga vahe on selles, et kui nagu tiitrid jooksevad seldal, siis on kõik... Ei ole mingit sellist, et nagu pool aastat nühime seal, kui reti Hyrule'is ringi niisama. Siis on kõik lihtsalt. Teed hardcore dungeonid. Võibolla siis, kui DLC tuleb. Tead, ma üks päev mõtsin DLC peale, et kas Tears of Kingdom vajaks seda ja ma arvan, et ei. See on lihtsalt nii suur mäng, et see... Mul on siiani Breath of the Wild DLC poolel. Mul on mõlemad tegemata. Jah, et ma arvan, et Tears of Kingdom kindlasti ei vajaks seda. Kõlbub küll, jah. Mm-hmm. Mina mängisin veel lisaks. Lõpuks ometi pühkisin tolmu PSVR 2 pealt ja mängisin Beat Saberit. Kas oli higistama panev? Võtsis higistama küll, jah. Mm-hmm. Kuidas seal Beat Saber üldse on, kui sul see... Kui sul tavalise peal on olemas, saad üle kanda? Kui sul on jah, PSVR 1 peal ostetud, siis see on tasuta upgrade lihtsalt. Nice. Kõigele, mis sul on varasemalt ostetud. Et kui sul on nagu need DLC-d ostetud, siis need on ka, saad üle tuua. Korra tekis väike brain error. Mõtlesin, et kas sa mängid PSVR 2-ga ka need movie pultidega, siis tuli meelda, et PSVR 2-l olid enda puldid. Neil on enda puldid. Ja mis on väga head puldid. Jah, need on väga head puldid. Ma vaatasin, et mai kuus oli see PlayStation Showcase. Ja siis seal kuulutate välja, et Beat Saber on nüüd PSVR 2 peale. Siis ma panin kohe puldid laadima ja ma alles nüüd jõudsin selle. Need uued puldid on kesised. Akku poolest. Akku poolest kindlasti. Olemuse mõttes. Miks? Mille mulle üldse ei meeldi. Kas sul movie puldid meeldisid taad öelda või? No nad vähemalt sümboliseerisid midagi. Nagu tildot või? Ei, nagu... Vabaduse tõrvik. Ojakene küll. Minu mõelest PSVR 2 puldid on ju täiesti siuksed tavalised VR-i puldid. Mm-hmm. Ma ei tea, Oculusel või sellel oli suht sarnas, et see läbi rõngast. Ongi nagu see teema, et nagu minu kõige suurem VR-i kogemus on esimese HTC Vive'iga. Millel oli ka pulgad käes. Ja lihtsalt hoiad. Pulgad on ja. Ja siis selles mõttes, et see on nagu kuidagi see, mis pidi ma nüüd ta kätte võtta ja kum nüüd kumma käe oma on ja siis kuidagi, ma ei tea. Võibolla lihtsalt ma olen, minu kõige suurem kogemus PSVR 2 ongi rooliga mängida. Siis sa tõeldud, et seal HTC Vive'iga ei olnud seda probleemi, et ooo, need põmpst on samasugused. Ega seal ei ole ju vahet. VR 2 on ju väga loogiliselt läheb. Minu eest ka nagu üks. Sul on ju... HTC Vive'il ei ole vahet, kummas kätte sa võtad. Siis on eriti game man system. Ja lihtsalt ma saan aru, et minu probleem ongi selles, et ma olen mänginud peamist rooliga ja siis see on lihtsalt see, et ma nüüd pean jälle kätt võtma selle asjad käest ära. See on okei selles suhtes, et ma arvan, et Gran Turismo 7 VR oli 7 VR. Et see on ilmselt väga tuus. On. Aga kuidas siis Beat Saber PSVR 2 peal on? Hea. Oota see. Ma eeldan, et on ikka kordades parem, kui oli see PSVR 1, sest seal vahepeal oli see, et see kaamera ei trackinud neid pulte, siis... See on täpselt nagu see meem, vaata, Monkey Sees Action ja Neuron Activation. It's nagu Beat Saber, see vehid seal kätega okay. ja siis su nii-öelda mitte lightsaber, Beat Saber tõmbab sellest kordi blokkist läbi ja see on oh, nii mõnus olla. Kas ta väriseb ka või? Pulte, jah. Kas su pea väriseb ka või? Pead me ei ole tähele pannud. Okay. Võibolla.
I guess. Kui järgmine kord Sten niimoodi saates tuleb, siis... Mängisin hästi palju Beat Saberit. Aga kuidas seal see... Mina olen Beat Saberit peamiselt mänginud seda lahti kreekitud versiooni, kus sa saad kõike neid tuhandeid lugusid ise sinna panna sisse. Nii et kui hea see lugude valik seal on? Sit. Okei. Okay. Konsooli versioonil on hea kaunis kehv see. See praegu on seal vist mingi viis erinevat seda nii-öelda kausta. Minul praegu seal on tavamängus viis erinevat kausta ja igas kausta on mingi kuus lugu äkki. Mingi siuke teema. Seal on need nagu põhilood ja siis on mingid tuntumad lood, mis või nagu populaarsemad lood, mis olid PC peal ka nagu kõrgelt hinnatud. Seal oli mingi League of Legendsi mingi kuradi pop song. Tegid ja mingit. See Imagine Dragons see või? Ei, mingi muu. Mingi muu on. Mingi muu on, jah. Aga see, kus japsid olavad või? Mingi tšikkide bänd. Ei, vahamadust K-pop. No, midagi sinna kanti võib-olla. Okay. No, mingit sekkus stiili ja viljelisid küll minu, siis kui nad tegid seda. Mida iganes nad tegid. Mille raames see sinna jõudis. Aga igatest no, ole, jah. Ütleme, et lisapakid on seal ka suht nukrad, et seal on see... Green Day DLC ja siis Imagine Dragons ja ma Kas nad kunagi? Ja mingi Skrillex ja ma suht nagu nigel on see. Ja igaüks maksab mingi 20 Kümps või 15 ja, oli see umbes. Issand, see on sa saad palju. Viis lugu iga pakiga umbes kaasa. Okay. Et suht kallis oli, jah. Ja no, siis ikkagi, nagu ma jään selle juurde, kui saad Beat Saberit korralikult mängida mängiarvutel. Arvuti või see Oculus või mis iganes on. Aga ta igades töötab väga hästi ka PlayStationi peal. Kui sa oled rikas ja suva, mis muusika järgis tantsid. ja kui sul ei ole ja kui sul ei ole seda muusika maitset. Ja no, seal osad lood on siuksed kaasa arvad küll eriti siis kui sa nagu hakkad sa nende pulkadega vehkama, siis on nagu tegelikult pohvi. Aga üldiselt jah, muidu on mõnus. Vaatsin ka seda, sugulased käisid külas, perekond käis külas pühapäeval ja siis üks sugulane mängis paari õudukat, mängis Afterlife VR vist oli. Mäletab, mis seda täpsne, vist oli Afterlife. Mingi õudukas oli see ja siis mängis seda kredima The Dark Picturesi VR-mänguga, mis on põhimõttes sama nagu see Until Dawni VR-mäng. Rail shooter. Eks siis rail shooter, jah. Ja lõpuks siis kõik mängis, või noh, kõik proovisid seda Horizon Call of the Mountaini seda seksiooni, kus sa lihtsalt istud seal paadi peal ja vaatad, kuidas robotloomad oma vahel kaklevad. See alguse teema, kus sa siis põhimõttes see paiti ümber lükatakse või? Ei, see on nagu, sellest on nagu eraldi lihtsalt selline rahulik versioon ka, kus sa sõidad seal vaadi peale, sa vaatad ringi ja nagu sinuga midagi ei juhtu. Et keegi sinuga ei interakti lihtsalt vaatad, ooo, suur robot. Ooo, puulehed. Isegi mu vanaemale meeldis. Ta on mingi 80. Lõpus. See tempel tuleb seda peale panna. Isegi mu vanaemale meeldis. Granny approves. Kuidas see sinu kogemusega see kalibreerimine sellises kontekstis inimestel on, kes tegelikult pole sellega kokku puutunud? Ma arvan, et keegi väga ei kurtunud midagi. Panid kõigile. Panin lihtsalt pähe selle. Näed, jah, väga hea. Okay. Sõnaks sa sundisid nii-öelda. Sest et kui me seda seal Sony Music üritusel tegime, siis me ikkagi proovisime mingil kujul seda kalibreerimist teha, aga seal ongi see, et sa, kui sa hakkad seda igakord vaata manuaalist mängust väljast tegema, siis sa saad seda täpselt paika, aga mitte kellegi ole aega siukse asja jaoks. Eks siis ongi see, et umbes, et nagu proovi ise keerata see pilt omal fookusesse, aga see ongi see, et kui sa ei tea, kuidas see peaks olema, kui sa pole elu sees aju pole nagu kokku puutunud selle asja, kes on reegelt keeruline. Aga siis põhimõtteliselt sa ütleb praegu, et PSVR 2 juba sisu hakkab vaikselt tekkima või? Ei no, seda sisu oli tegelikult alguses lihtsalt nagu sul ei ole seda eksklusiivses sisu nii palju. Okei. Et see Dark Pictures ja man, mis siis veel on PSVR peal, saad GT7 VR-i mängida ja Horizon ja esiuksed asjad, esiuksed üksikud asjad. Ma arvan, et GT7 see VR on kõige müüvam kaup. Jah, sest et sa saad selle tasuta mänguga kaasa. Aga ma arvan, nagu seda overlappi nii kui nii ei ole, et kas sa hakkad seal, et sul, kui sul on PS5 juba olema, siis sa nagu oled huvitud PSVR 2, siis sul noh, mingi 8 juhul 10 ei ole juba peaseadet kodus. Jah, tõsi.
mingi teist ühesõnaga. Mm-hmm. Aga need, vaatan, et need Beat Saberi music packid on tõesti suht kirvi hinnaga. Aga need ikka on päris palju, jah? Mm. Green Day on 8,99. No see on sitte muusikaga. Yeah. Kunagi oli ju Green Day, oli, kus ta oli Guitar Heroes või Rocksmith? Ta oli igal pool. Kas nad tegutsevad ole? Ma loodan, et ei. September see läbi. Tegutsevad ainult... Issa nüüd on see aastast 87 aktiivis. Vähe müünud muusika rütmimängude DLC-dena. Nii. Sweet Children. Mm. Ja Blair Hess. Jätkuvalt toimiv bänd. Jätkuvalt toimiv, jah. Father of All Motherfuckers and Upcoming 14th Album. 2019 on the present. Father of All Motherfuckers. No jah. Vaata, mis Wikipedia sõnul viimane asi. Need 10 lugu, mida sa peaksid Green Dayt enne surma kuulema. In November 2022 the band stated that they were recording for a new studio album, mis ilmub 2024. Salestavad 22 miksivad aasta aega siis või? Umbes nii. Normaalne. Oota, kas ma näen siit Guitar Hero? Hero. Ei, või oli see teine? Rocksmith. Rocksmithis ma tean, et vist oli paar lugu, aga... Ei, kas neil olid nagu eraldi? Guitar Hero minu mõelest oli eraldi ka neil, jah? Yes, oota, Guitar Hero series. Sest mingi ühel hetkel nad pumpasid ju nagu nii palju, kui rätima rämpsu välja. Metallica, mis iganes, Beatlit, Guns N' Roses. Beatlit oli tõest sellest Rocksmithis äkki või? Miuks, et õigustes ja kamma ja tükkast asja taga hakkab olema. Jesus Christ, et mul on nimekirilis. Ma mõtlen seda, et Guitar Hero oli ju päris populaarne mänguseeria. Ja. Et huvitav, et seda enam ei toodeta. Aga ma arvan, et nende õigust ja nende erinevate alamkategooriate tõttu keerati. Ja, nad lihtsalt ujutasid üle selle, rockband oli see, mida ma mõtlesin. Kõrdi, mitte rockband. Issa on Tsuka, see oli peal. Rockband oli vaata see, kus see trummid ja kõik need asjad olid. Mm-hmm. Aga ka plastkitar. Aga plastkitar, jah. Ja. Mhm, täpselt nii. Ma tean seda, et Green Day oli rockbandis. PS3-l oli näiteks mingi selle Rocksmithi laadne asi ka, kus sa said päris kitariga mängida. Aga see oli mingi muu mäng. See on Rocksmith. PS3-l? Jaa. Okei, seda ma isegi tean. Aga see oli ka mingi hästi limiteeritud valik. Kas Rocksmith ei tulnud PS3 peale ka algselt? Tuli küll, aga see oli veel mingi paraleelselt mingi teine mäng. Mida... Kas me leeme? Rocksmith Like Games. Pane PS3 sinna ka. Ojudus. PS3. 20 games like Rocksmith. 10 games like Rocksmith 2014 for PS3. More games like... Sest et nagu see Rocksmithi põhimõtte mulle väga meeldib ja ma natuke ja proovisin ka seda Rocksmith plussi, aga ma lõpetasin selle tellimuse päris kiiresti ära, sest see kruidi kuumaksu põhine asi küll võib sisse istudana. Michael Jackson Experience, no shit. See oli ka see DJ Hero, kus sa said võtta selle puldiga mõllat. Jah, see on väga hea. Esimene DJ Hero oli banger, teine osa oli nagu sõike Mäletan seda, et mingi hetk hakkas Facebook marketisse juba palju neid DJ pulte müüki tulema ja ostavad.ee-sse. Jah. Et ilmselt oli siis Eestis populaarne kuskil Võru klubis. Ma arvan, et see pavaldis tolle see, et keegi mingisugune Amazonist ostis, eBayst ostis suure muuniku ja lihtsalt tahtis mõtlesin, et teinib raha. Ja, mäletan, ma tellisin Pro Gamesi ka odavalt suure muuniku. Endale. Endale. Ei, see vist oli gitaaroma, aga kidrama. Lasid selle kodus kuskil. Ei, DJ Erot ma olen väga palju mänginud. Seal oli ikka päris palju head mussi. Ma ei tea, ma ei leia siit midagi head. Aga see DJ Eraga või nagu sõikaste mängude puhul ongi võimest hästi oluline see, et kui nagu Beat Saberil sa veel annad andeks selle, kui see muusika ei ole hea, aga siis sellistel muusikamängudel sul peab muusik olema hea, sest muidu see nagu point ju kaob täiesti ära. No see ei ole kui illasti see. No heakene küll. Võt. Need olid mängud sel nädalal. Mm-hmm.
järgmisel nädalal teised mängud võib-olla ei luba Pikmin 4-ni sel korral. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emojisid livestreamide ajal, kui neid toimub. Ning sellele nupule on juba vajutanud seda võimalust kasutanud sellised inimesed nagu Bandfuse oli see mäng võt siis tema ei ole kasutajate hulgas, küll on aga seal jutlustaja X, Rasmus, Andres Rein, Mihkel, Kadri Öru, Hanna, Tonisium Rallih 007 Liina, Reio, Medved 42 Jumal 69 Lamao Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile. Aitäh. Aitäh teile. YouTubeist endast võite leida Hogwarts Legacy video, mina ja Marti Hallik, me oleme võlumaailmas ringi, siis level1.ee, sealt võib leida mitmeid artikleid, Lauri kirjutas Katamari, vaata, mul on see täpne nimi vaja ette võtta, Jeesus Kristus. We Love Katamari Reroll plus Royal Reverie. Arvustus sellisele mängule. Ja ühtlasi ka, kui ei ole jõudnud, siis Dr. Fetus Mean Machine Tunisiumi poolt arvustus samuti. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 14. juuli Exoprimal, PC, PlayStationid, Xboxid, ühtlasi ka Game Passis siis. Mhm. Earth Defender, Steam Early Access PC peal ning Jagged Alliance 3 PC peal 14. juulil need. 18. juulil Coreborn Nations of the Ultra Core Steam Early Access PC peal ning 20. juulil Immortals of Aveum PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Nobunaga's Ambition : Awakening PC, PlayStation 4, Switch 20. juulil. See Immortals of Aveum on ilgelt veider mäng, sest nagu ma ei teadnud enne Jeffi seda kuredi ma ürri, et see eksisteerib. Mm-hmm. Ja sellel on miski pärast mingi hull hype taha pandud, et ooo, vaata seda, suurt maage mängu. See okay. Näeb nii fucking plain ass shit välja. Mm-hmm. Nagu see, mis PS5 peal oli see Platinum Gamesi jura. Tuletan, et meelde, mis kinni pandi. Babylon's Fall või? Jah. Mhm. Just vaatasin siin üks päev, et oi, ikka tore, et see juba asi on... Kas ta on kiles sul veel seda? Ei ole, ma mängisin seda ühe õhtu. See oli suht sit. Ma oleks kiles seda võtnud. No mis ma teen selle kilega? See ei ole... See ei ole siuke... See ei anna midagi juhtu. See ei ole juhtu siuke mäng. Väärtus. Oh, see... 10 senti juurde. Ja tulevikus on see kollektoris item hui, keda kotib. Jah. Kuigi noh, vaadates neid retromängude hindasid, siis võib-olla tõesti mingi lihtsalt lampi pushitakse hinnad ülesse. No samas ma mõtlen, et ma isegi tegelikult Balan Wonderworldi proovisin Switchi peal. No. Päris alb oli. Arvatan. Räägime uudistest. Otsime jooks. Räägime kõige huvitamast, kõige toredamast uudisest, sellepärast, et saate pikaajalised jälgijad teavad, et meie oleme suured jalgpallimängude fännid. FIFA igal aastal oleme nagu peab. Mängude vaid tervikuna jalgpallide. Suur jalgpallide. Ei, see ei ole enam... Me oleme jalgpallide fännid, mitte jalgpalli. Nagu mitme erineva jalgpalli. Jaa. Okei. Okay. Ja meie jaoks on see okay. Parem kui seks. Räägi enda eest. Ma räägin meie eest. Ühesõnaga, FIFA selle aastal ei ilmu, küll aga ilmub EA Sports FC 24 ja tõenäoliselt... Mis see siis see peal on? Mingi uus seeria või? Jah, ilma FIFA nimeta.
aga... Nad ju vaata kaotasid, tähendab... Nad ei maksnud seda litsentsi eest, jah. Aga siis minust ju Vihva ise ütles, et nemad teevad ju sellel aastal mängu, mida hakatakse edaspidi nimetama, kui seda nagu, mis see lükkab arusaamise, mis asi peab jalgpalli mäng olema uutaste kõrgustes. Jaa, muidugi. Seda alati mm-hmm. selleks latiks pidema. Mm-hmm. Ma arvan, et väga raske on leida arendajad, kes... EA tasemele tõuseks selles valdkonnas praegu. Mm. No jah, sest et EA ju eraldas ju need spordimängud eraldi ka ja mm-hmm. igal juhul nii, mis see point on? Point on see, et kui uskuda, ma ei tea, tõenäoliselt praeguseks hetkeks on vist ametlik kinnitus ka siis, kui podcast välja tuleb. Et seal nad ju läsid selle traileri välja, kus oli kirjas, et tuleb ametlik gameplay. Jah, ehk siis vaatajad täna on näha EA Sports FC 24 esimest gameplay trailerit. Ma olen väga elevi. Võib-olla öeldakse selles videos ka, et 29. septembril ilmub see mäng ametlikult ja võib-olla öeldakse, et deluxe versioon, kallim deluxe versioon, mille kaane pildil on 30 erinevat jalgpallimängijat, seda saab hakata mängima lausa nädala aeg varem. Aie. Mm. Aga suur küsimus selle koha pealt on, kas ta on parem kui Crew 3? No. Ja kindlasti. Sest et autodega seksijad on vähem. Kui palliga seksijad. Lasta. Mulle see 29. septembri kuupäev. Hold the phone. Mulle see 29. septembri kuupäev väga meeldib sellepärast, et siis see tähendab seda, et me saame mängudel mängida uut vihpat. Mm. Kumbat rohkem oli? Ma arvan, et autoga seksijad on vähem. Aa, ma just mõtlesin, kui nagu... palliga. Aa, aga kuidas sa palliga seksid? Kui suurem augu. Jookseb eest ära, nagu. Üritad. What? Lasta jääda, palav on. Jaa, okei, okay, okei. Okay. Jah. Mm-hmm. Ja. Nii, aga sa rääksid? Et... Mängu tööl saab. saab mängu tööl palliga mängida. Päev ja kuskile taha nurka ühe palli ja siis iga üks, kes soovib, saab käia seal uuristamas. Ja. Tõmab musta kardin ette. Ma arvan, et Andri saab üsna kiiresti siis mingi tervisameti kurjakirja. Ei, siis nagu VR-iga, vaata, vahepeal käid tõmbad selle lapiga puhtaks. Mm-hmm. Okei. Okay. Mis sa siin mõtlesid? Seal ei tohilist raha sellest küsida. Aga kas see läheb see... nagu, kui sa oled ürituse pileti ostnud, kas see nagu loeb? Sa ei saa eraldi raha osta, sest meil on see, et me lihtsalt nagu, sa ostad pileti sisse pääsu. Sa ostad teenust. Ja aga see on ka huvitav. Ah, tegelikult ettevõttena sa ei tohi seda pakkuda. No näed. Nagu sa kahe eraisiku vahel, et kui nagu mina sõbrana aitan sind välja ja pakun sulle palli ja siis sa maksad mulle 20 sellest, see on fine. Aga alla ei tohi seal vahel olla. Aga saab ju sõksis etapi teha, et nagu see pallinurk on üritusest väljaspool. Sa paned lihtsalt püsti keegi, lased kellelgi. Ülemiste parklas. Sa lased ülemiste parklas ja kellelgi püsti panna väikse sõkse pallinurga. Okay. Mm-hmm. Siin asubki täna on uus pihva, mis ei ole enam pihva. Siin asubki mängutöö. Ah, jah. Võt siis. Räägi The Last of Us 3-st. The Last of Us 3, jah. Ja. Mingit infot selle kohta, mingit lekitajad ütlesid, et väidetavalt jõuab sinna kolmandasse ossa. Mis on juba tegemisel parem öeldi, et no hakkame tegema siis, kui on leiame mingi hea loo, mida jutustada. Väidetavalt on nüüd selle leitnud ja siis sinna loo sisse mahub mitu uut tegelast. Sest et vanad on ju surnud. Vanad. Ei ole. Kõik ei ole. Eli väidetavalt on vähemalt üks mängitav tegelane. Kui äkki on neid rohkem ka, kes teab, kas häbi tagasi tuleku teeb, seda ei tea. Aga mis inimesed seal veel on Lukas, Mason, Val, Ezra ja Gracie.
ja siis on, nad moodustavad osa suksest suurest ellujääjate rühmast, kes elavad kuskil postapokalüptilise linna äärealal ja kasutavad oma baasina viktoriaanlikku maja. Mm. Ja see on erinevad dünaamikud ja värgid. Veel huvitav seik on see, et noh, siin see ongoing kohtuvärk FTC ja Microsofti vahel. Selle raames Microsoft käis välja enda ennustuse, mille kohaselt Sony kavatseb sel aastal või järgmisel aastal turule tuua PlayStation 5 Slim konsooli, mis oleks siis odavam kui praegune versioon. Slimmi on väga vaja. On küll, sest see originaal mudel on ikka nii kuradi kobakas. Kus juures mul oli täna üllatus. Nii kobakas, et see ei ole isegi hankinud endale seda. Mm-hmm. Mul oli päris üllatav, et ta mahtus mu seljakott ära. Ma käisin, miks meil taust ära kadus? Wow, nice. Pimadus. Blackout oli. Iga üks saab enda tausta panna. Mm-hmm. Et selles mõttes, et ta on ikka jõhklad suur. Mul täpselt sinna sellesse seljakotti täpselt nagu mahub ära. Tõmbad nagu lukud kinni, sest on nagu pingul nagu need nurgad hoiavad seda pingulist mm-hmm. kotti. Mm-hmm. Et sa saad aru, et tegelikult kottil on ai ai ja mm-hmm. kott tunneb ennast nagu see väikene blond tütarlaps. Milline? No see meemis seal, no. Okei. Ma ei tea, millest ta räägi. See on okei, Allan. Oota, ma näitan kohe. See. Okei. Vaata, kuule tuvad ise arvata, millest meie me sinna peame. Vihja on viis tõmmu. Tõmmu ei, see on selline, rikkud ära praegu. Tsenseeri ära lihtsalt, mis ta ütles. Jah. Sel sügisel ei ilmu ainult EA Sports FC 24, vaid ka Mortal Kombat 1 ja sinna ülima tõenäosusega jõuavad ka sellised DLC tegelased hiljem siis tõenäoliselt nagu Homelander ja mis ta oli kuredi ma John Cena tegelane sealt sellest filmist Peacemaker. Mm-hmm, täpselt. Ja need on ju Peacemaker on DC ja Homelander on eraldi. Jah. Yeah. Aga sellest asjade puhul on alati. Sa käid erinevatele osapooltele summasid välja. Sa ei pea lihtsalt ühte kohta panema seda raha. Ma just nagu mõtlesin, et ta nagu Homelander on ju üli võimas koomiksi kontekstis. Nagu kõige võimsama. Mhm. Ja ta mingisugusele sellele, no ma ei tea, okei, Liu Kang on nagu mingisugune jumal juba supervõimetega, mm-hmm. aga kes siis nagu need tava inimesed seal on? Johnny Cage. Johnny Cageile ta ju põhimõtteliselt teeks korra niimoodi silma ja siis ta oleks surnud juba. Mines nii äkki Johnny Cageile on lihtsalt head peikse brillid. Head peikse brillid, jah. Mm-hmm. Okay. Ta on nii sarmantne, et mm-hmm. võlub ära Homelanderi. Sonja ka. Ja seda on niikui nii. Nagu Sonja võlub ära Homelanderi mm-hmm. või Johnny Cage'i. Aga Homelanderil oli see mingi oma ema fetis ju. Ei, see oli see ülemus. Ülemus fetis, see oli jah tahtis tissi saada. Jah, mm-hmm. ja see jõi ta rinna piima. Jah. Yeah. Tuleta meeld, et ma pole poisi edasi vaadata. Vaata, see on reegelt lähe. Vaata, Allan mm-hmm. vaatas aga. Ma ei viitsi. Ma ei viitsi. Eakene küll. Vaat ikka. Miks? See on hea. Ma ei tea, ei viitsi. Ma olen treilereid vaadanud, üldse ei tõmba. Ma ei tea üldse, millas, kelle oma see on. See ei pea ju alla laadima seda HBO seda vaadata. The Boys koomiksina, mis oli Dynamite äkki või originaalis. See viisi oma ei olegi. Ei ole. Mm. See on eraldi label. Okei. Okay. Vaat. Need olid uudised, et ma ei leid mitte midagi head. Lihtsalt see nädal on olnud täiesti tühi. Ainukene šokeeriv asi, mis vahepeal oli see, et Baldur's Gate 3 lisati väga häiriv. Sest karuga seksida ma sain. Karuga seksida. Mm-hmm. See on ju Eesti muistne muinasjutt ju. Mees, kes teadis uusi sõnu, seal ju ka kõik naised käisid
karuga seksimas. Ei, seal pigem see videoklip, mis välja lasti, oli see, et mees elf ajas jalad harki ja karu tuli talle jalge vahele. Ah, juba tuli või? Nagu lähenes. Ah, okei, okei. Võtta nagu meeskaru siis või? Ma ei tea, juhu siis. Ma ei tea. See on rõve. See on nagu rõve. Nüüd sa tõmbasid selle piiri ette. Seni maani oli nagu. Seni oli okei. Okay. Mm-hmm. I can see that. Sest et nagu, oli see mees, kes teadis ussi sõnu seal raamatus. Plõrnõuga. Sest et see oli see, et nagu... umbes, et mees sai teada ja siis läks karule nii-öelda pahandama siis karuga ja siis karu sai kurjaks ja siis hammustas meel pea otsast ära ja siis see naine pidi abielluma karuga. Mm. Ma ei tea. Olid mingid siuksed seenid seal? Mingid siuksed seened? Mm-hmm. Mina mõtlesin, et Allan ikka võtab nädala kokku, et suuri muudis oli see PSA draama. Kus sündis, mis ta oli süntaksi error? See oli see rind. Mingi rinnastamine? Oligi vist rinnastumisega. sellest ma ei ole kuulnudki isegi. Rinnastumisreegli vastu eksiti. No, jah, jah. Kuidas sa Allan sellest kuulnud ei ole? Ma ei loe uudiseid. On näha, jah? Mm-hmm. Discordi ka ei loe, seal võeti ikka korralikult kokkuse. Kes see võttis? Fox Nele. Võttis. Mm. Mina vaatasin nädalavahetusel seda Foo Fightersi jõudukat Netflixis. Oli hea. No muusik on tore. Aa, okei. Okay. Et Foo Fightersil osad lood on ju täitsa okeid. Mis see kontseptsioon on siis? Kontseptsioon on see, et sul on üks villa, kus siis põhimõtteliselt rock bände saadetakse, mõni lõppu ära rääkida pohku. Jah, ma ei kavatsa. Et siis spoilers, ärge vaadake. Sul põhimõtteliselt muusikaprodutsendid, kes siis nagu mingi sulle saatana kummardajad saadavad metal bände sinne, siis eesmärk on põhimõtteliselt see, et kui nad teevad ühe loo valmis, siis see põhimõtteliselt avab nagu põrgu väravad. Ja siis Foo Fightersi bänd siis nagu läheb ka sinne, siis see põhise sain teada, et tegelikult oli Nirvana trummar, see laulja aine. Mm-hmm. Et siis tema nagu siis see saatan läheb tema sisse, siis nad hakkavad seda lugu nagu kirjutama, mis siis peaks nagu valmis saama, aga siis see lugu ei saa kunagi valmis, siis seal on hästi suur nali see, et seal on nagu mingid muusikud on nii egod, eks siis, et nad põhimõtteliselt teevad ühe looga albumi ja siis lugu on mingisugune 50 minutit pikk ja siis nad nagu mingi jämmivad seal täiega ja siis tegelikult mm-hmm. kõik nagu ja siis, olles nüüd hiljuti ise ka ühes bändi laagris käinud, kus siis mis nagu põhimõtteliselt on ka see, et sa põhimõtteliselt nagu saad kokku ja siis jood ennast nagu sigalaku täis on ja aga lihtsalt sellise vahega, et need muusikud teevad seda mingi 3 kuud trendivadki mingi villa ja on seal on ju versus see, et kus Eesti bändid saavad teha, et lähevad 8 päevaks kuhugi metsa kus ei ole mitte midagi. Ja siis jõuvad üle kuu aega kiirnuudleid. Jah, täpselt. Joovad. Joovad, jah. aga mis mulle selle filmi puhul oli huvitav see, et ma arvasin, et ongi sõike mingi võlts horror, aga seal tegelikult need tapmistseenid ikka verred oli päris palju, ikka nagu näidati ka, kuidas pead lähevad puruks ja kõikisugused asju. Et see oli tuus. ma ei tea, kas ma võin seda siin kohal niimoodi öelda. Ma ei tea, I guess. Aga metal muusik on lahe. Et see oli nagu tuus vaadata, kuidas muusikud teevad musti. Mm-hmm. Ma hiljuti mõtlesin, et paneks Netflixi pausile, aga siis ma elukaaslanaks just siis vaatama mingid asju. Aga Disney Plus? Disney Plusiga vaatab ka. Mm. Leiab asju. Mis seal saab 2 asja korraga vaadata? Ei no, korda mööda. 2 telekat. Ja seda nuti saad, mis ka vaadata tegelikult. Mm-hmm. Ah, et siis ongi, et nagu telekas paned ühe asja käima ja mobiilist vaatad teist ja lõpaks vaatad kolmandatesse. Okay. Just in case. Ja tahvelist 4. No tuus. Ja arvutist. Laua arvutist. Laua arvuti, seal mängib Sten. Mm-hmm. Ja mina suur laua arvutiga mänge. väike vahepala Twitterist. Imagine sa vaatad grindi pilte Facebookist ja näed, et su mehest on pilt tehtud, kus tal teine naine kaenlal on. Well, mu sõbrannaga just juhtus see. Ma vaatasin ka neid grindi pilte ja siis mõtlesin selle peale, et oh kui tore, et sellel ajal, kui mina niimoodi sükkestel
mitte siukestel, aga sarnastel pidudel käisin, et siis nagu fotograafi ei olnud nii palju. See on nagu päris ropp, mis galeriid sellel oli. Ja siis seal on kas see... Kas jälle mingi Delfis on see galerii või? Sul oli iga suur meedia välja on. Yeah. Ja siis seal on need kõige naljakamad on need öösel, siis kui see grind nagu kinni pannakse. Ja siis seal on siis kõik need grind tüübid, pihta. Kelle nagu hambad grindivad ja siis sul nagu mingi elu 24 mingi kaamera surutakse. Nagu, noh, kuidas siis oli pidu mingi? iga üks käib seal telklaagis ka joodikutega rääkimas. Jah, jah. See on klassika. See on see, see, on see Pärnus ju toimub. See... Grind või? Ja, see beach grind toimub Pärnus. Mis oli vanasti Weekend või mis ta oli? Ja need on kaks erinevat asja. Nii kõva kohe. Eestis on nagu mitu narkopidu või? Iga pidu. See kord sai ainult üks inimene üle toosis surma. Ainult üks. See on vähe ju. No selles mõttes, et nagu ma arvan, et see ikka tehti rohkem. Ega ilma asjata seal narkopolitsei ju kohal ei ole kui seal. Ja aga vist minu mõttes kas vist nagu narkojoobe kahtlusega äkki vist viis inimest toimetada, ja ma lugesin seda statistikat. Ja siis seal tegelikuses nagu politsei eksis selle tüübi osas taaskord, et sai viie narkojoobes inimest üksinda pikali kainerisse niimoodi, et sa vaatad teda iga tunni aja tagant. Eks siis seal just see sama mõte, et sa pead ju temaga rääkima kogu aega, kui ta on teadusel, siis sa pead tegelema temaga, et ta nagu jääks ka teadusele. Sest et see, kui sul nagu hingamine aeglustub, siis on ikka väga, väga kiire minek. Väga ei soovitaks, jah. Võt siis. Väike uudis maailmast. Kohtunik otsustas, pöial püsti emotikon on õiguslikult sidu valgiri. Et siis teate. Kui te Facebookis kuskil laike panete. Et kui sõber teeb mingisugust natsi teemalist nalja ja ma panen sinna pöial püsti, et siis nagu ma olen nõus sellega. Ma olen omal kirja. Automaatselt kaasosaline. Okay. Tegelikult aga see ongi nagu digi algiri vaata. Et nagu sa oled oma mingi ära isikustanud mingisuguse konto ja siis annad sellega nagu, see ongi nagu kaasaegne smart idee vaata. Lahe. Jah. Hakkad igalt, hakkad pidevalt saatma sõnumeid. Kas sa annad mulle 100 eurot ja siis äkki keegi paneb kogemata pöidle, siis see on nagu siduv leping. Kus sa peab sulle andma 100 eurot? Ma võiksin oma ülemusega testida. Kuule, et ma tahan palka juurde saada. Aga see on, kunagi, kui ma monteerisin seda lõksu, siis ma mäletan, et ma lugesin seal ühe osa scenaariumit ja siis seal oli see, et näitab mõlema käega pöidlaid nagu up yours. Ja siis, et nagu loen seda, see tegelikult kõlas nagu nii naljakalt, et nagu mingi istu sisse vaata. Selle beach grindi, selle pildigaleriiga seoses meenus, et kunagi oli meil Õhtulehes oli ka aastavahetuse galerii ja siis keegi kirjutas. Või samasugune või? Inimesed olid seal kuradi vabakal lihtsalt seda ilutulastiku vaatamas. Ja siis ka kirjutas mingi tšik, et thanks tänu sellele galeriile, Jeesus Kristus. Tänu sellele galeriile sain teada, et mu mees petab mitte. Sest oli mingi tšikiga kuskil esikal põhimõtteliselt. See uudis tuleb tõesti meelda. Jah, minu nooruse peod olid Rabarockil ja sinna ma olen kõik... Rabarock oli tuus. See oli väga tuus. Rabarockil ei petnud keegi mitte kedagi. Ei, seal rockarid ei peta. Nüüd joovad ainult. Meil ei ole suhteid. Aga tegelikult, kui see oles minu viimane Rabarock, kus ma käisin, siis seal ma olin ka fotograaf. Nii et... Nice. Ja. Millal see viimane oli üldse mingi... 2010... Tooge tagasi. Rabarock oli muusikafestival, mis toimus Järvakandis juuni esimeses pooles aastatel 2005-2009 ja 2011-2012. Aastal 2010 jätsid Rabarocki korraldajad festivali järja tuues ettekäändeks majanduskriisist tulenevad raskused. See oli ju viimane üritus neile mingisugune, need oli vist 4 korraldajat, iga üks ostis vist 80 000 see pileti omale või. Okei. Okay. Et nad ikka viimasega jäid päris korralikult miinuses. Nii või jah. Võrreldes siis näiteks Hard Rock Laager, mis ju korraldatakse aastas 2000, et ta praegu oli 20... Kolmas vist oli või? Jah. Ongi vist ju aastast 2000. Siis on peame seda ka... Ja sa pead seda googeldama. Wikipedia 2001
Wiki pigem. Wikipedia. Hard Rock Laager on vana vigalas alates 2002. aastast toimub rock ja metal muusika festival. Mis pakub... Sul on iga aastas nagu peakorralde on sama olnud kogu. Mm-hmm. Et nagu palju õnne. Mm-hmm. Iga aasta läheb paremaks. Korraldad Asko Vlado ja Kaido Haavandi. Mm-hmm. See aasta oled väga mõnus olnud. Jah. Ma see aasta käisin selle ukse taga korraks, sest et me võtsime sealt sõpru peale. Mm-hmm. Pea esineja oli Arch Enemy. Mm-hmm. Jah, oleks ta. No. Vaatsin pilte. Oli tuus. Boe. Mm-hmm. Oli küll tuus. What? Breaking news, Microsoft has won its FTC fight to buy Activision Blizzard. Eks siis, mis see stand-up? Eks siis nad võivad osta. Kes siis selle nuusoleku endis neile lõpuks? Judge Gourley has denied the FTC's preliminary injunction request. Nice. Aga see on nagu selle kohtu kessiga nii naljakas, see põhimõtteliselt mingit iga riigi mingisugused... Mis see siis on see? Konkurentsiamet peab seda nagu heaks kiitama. Mm-hmm. Nagu, põhimõtteliselt küll. Sul on nii palju. Suurema riigi vist, sest seal päris ju iga mingi Euroopa riigi ja... Alar Karise käest minneks see küsime, et kule, võime kas osta. Võib? Kas me võime osta ja. Ära? Ja siis sa pead talle ka sellest nagu mingi 10 tonni maksta, et annab nagu nõus olen. Kuidas see Eestit mõjutama hakkab, kui me ära ostame? Tegelikult üldse nagu selles osas ei saa aru, et mis päeva lõpuks, mis vahet seal on. Et või nagu, et miks see nagu... Mängud on perses nii või naa. Seal on nagu see teema, et sa põhimõtteliselt ei tekitaks lihtsalt ebasoodsat turu olukorda teatud ettevõttes suhtes, et sul tekiks monopol. Aga see on ju kinda praegult juba nagu nii olemas. Ei, no selles mõttes, et kapitalism on nagu nii monopol ja kui sa vaatad, kuhu see nagu raha liigub lõpuks kokku on ja... Sul on ju need... Ai, ma mõtlesin nagu antud juhul Sony ja Microsofti puhul, et Sonyl on ju ka noh, mingit eksklusiivlepingud ja asjad, et nagu päeva lõpuks, mis seal vahet. Ja no, jah, aga nagu... See ei ole päris see. See turg on nii perses, et näiteks kui meie kolmekis otsustaks, me tahaks hakata välja andma konsooli, siis me ei saaks seda teha. No seda aga me võime ju teha seda nii nagu Soulja Boy tegi, et... Ostad Hiinast neid fake Nesse ühe kukku. Ja siis paned enda kleepsu peale ja, ja juurde hindlus sotti. Soulja Boy. Huvitav palju neid ostjad. Raudselt oli. Raudselt oli, jah. No. Kuule, vaata, mida see Supreme teeb. No. Mis ta teeb? Müüb telliskive mingi 8 tonniga. Nagu tavalist telliskive. Ei, handmade. Supreme tekst on peal. Soulja Boy himself claimed in a since deleted tweet that he has sold over 5 million game consoles since he started this venture earlier this month. See võib isegi täitsa reaalne olla. Ma ei tea, miks üldse Soulja Boy tol hetkel, too hetk oli siis Jeesus Kristus. Mis see Soulja Boy teeb üldse praegu? 2018, miks see siis üldse relevant oli? Keda kotib? Mida ta teeb? Mida ta praegu teeb üldse? See on ühe meelde jääva loo teinud. See on see Soulja Boy. Wow! Yeah. Et Soulja Boy. Wow! Ma olen seda mingisuguses SingStaris laulna minu mõelest. Cool. Yeah. Kolm sotti. Seda siis pani mingi 150 miljonit pani taskusse või? Juhu siis. Ütleme nii, ma ei vitsi. Ma ei juba unustasin kõik numbrid ära. Jah, käär. Ühesõnaga, siuksed lood. Simple sood. Mm-hmm. Need olid kõik selle nädala jutud. Mm-hmm. Uuel nädalal juba uued jutud. Kohtume siis. Tšau. Tšau.